Kimvuka ya Daïra Touba ya mbanza ya Pointe-Noire kubambukilaka moyo bubu bamvula 102 ya nkwendolo na bunzenza ya Cheikh Amadou Bamba, na kalatie Matende, kuna na kintanda ya zole Mvumvu. Na kati ya bantu ya mfunu kuvwandaka na kimonikisi ya préfet ya Pointe-Noire, Jean-Louis Bantou, kimonikisi ya bainsi ya Mauritanie mpe ya Sénégal na mbanza ya Pointe-Noire. Na mokembo yayi bisansu vwandaka mingi na lweko ya bantu ya ala, mfumu ya kimvuka Mouride ya Pointe-Noire, Baye Sey, na ndinga ya Wolof, imam ya kimvuka yayi, Moustapha Fall, na ndinga ya Pulaar, keletele na bau ya Mitracho, Sar Mamadou, samu na histoire. Na lweko ya bimonikisi ya Mitracho, Jean-Louis Bantou, kimonikisi ya préfet ya Pointe-Noire, mpe Issa Wagué, kimonikisi ya insi ya Sénégal, awa na mbanza ya Pointe-Noire. Beno landa dibanza ya Mouhammad Bachir Tall, kimonikisi ya ba imam ya Pointe-Noire. Beto ke tonda daïra ya ba Mouride, mbote ya beno, na kubanda imam ya beto Moustapha, na mpangi ya beto kuluntu ya bwala yayi, na bayina me remplacer Sène, na mfumu ya bwala yayi, président ya beto kele awa. Yandi me zonza mingi na ndinga ya Wolof. Moustapha me zonza na ndinga ya Pulaar. Yayi na kulakisa beto, beto ke muntu, bandinga ke mingi, kona bandinga nyonso ba me zonza yawu awa. Ni yina ba me zonza awa beto katuka awa, beto zonza na ndinga ya fioti, na ndinga ya bwala yayi munu kutuba. Beno simba ti Magal ya Touba kele mokembo ya Nzambi me kuluta mfunu na kimvuka ya ba Mouride ya Sénégal. Ba ke bambukilaka moyo nkwendolo ya Cheikh Amadou Bamba na insi ya Gabon na mvula 1825.